Pur. No, Pur, no. No, Pur. Pur, no. Pur. Pengen sih. No. Lokal, ya? Pur, no. Oi. No, Pur. Pur, no. Bâdâ. Oi. Bâdâ orèng, eh? Ayo, maju lah, anak kau, yuk. Ya, ini kan biasa, best friend, tuh. Ayo, ayo. Ayo. Oke, oke, ngala' roko', yuk. Wah, ya. Ini merokok, Bos. Ibadah. Merokok keluar. Arab iki kalan nari. Musuh ya. Apa, Bur? Apa, Bur? Ya rokok, mo. Thailand. Mo. Buat anak rekone ya, udah remen, Pur. Dadi ini live. Ojen, ojen, bek kok ker-ker ya. Ayang. Ih, lebodon. Lebodon, Bur, ya. Aku bisa kok angin, Bur. Kampung nyekser ya. Ya, seperti ini. Mendera laku merokok. Huh, atane petado di luring. Paro, paro, paro. Oh, paro, Bur. Bur. Iya. Mana Bang, Bur? Oh. Mendera pun, Bur. Oh. Remen, Bur, Bur. Remen, Bur. Wah. Di sepeda tempat melolo. Ya, kecek. Entai korang ya, nih. Eman, ini larang. Ya iya, Bang, sibuk. Syuting melolo, luar negeri. Madura. Ya. Oh. Tempat melolo, kok. Mana-mana. Ini perjuangan. Beda perjuangan. Oh, kentut banyak. Iya, ngenang, ngenang, iya. Ngebuk. Nah, telot, dah. Abut. Sepi mak di bedanya, ro. Makanya. Ngorai teno. Entar lagi. Ai, mandi bedanya. Iya. Kenapa ada mbin, Bang? Mulus dia. Oh. Abit ngorai. Oh, iya, iya. Abit aja ngorai kok. Ngebuk ya. Oh. Mungkin tak abit kok, dan dia nginjam sepeda, malah rokok kemarin. Tolong, lu. Wah. Tenang, rokok. Lagi naik. Aman, Bang. Hah? Lagi naik. Kurang, ayo. Iya, lah. Jam mana, Bin, Bang? Malah rokok, Bang, Cok. Ada yang mau tenang. Jauh-jauh, Cok. Wah, nang tenang, beda noreng. Kok enak? Ini mapan, Bang. Minggu sehari ya? Iya. Ya pesen, Bang. Oh, ada apa? Pandeman, pandeman. Iya. Gila marah juga. Lagi naik, yuk. Iya. Ada aja dah, yuk. Iya, kuning ya, tak kurang, yuk. Nah. Oh, gaya. Mungkin pernah sepi deh. Yang coba sepi. Berok sara. Berok. Jauh. Jadi apa ya yang menyentuh ya? Tenang. Orang gini nara jalan. Gampang lah, coba beli rokok. Oh. Anu nyala kontak aja, apa itu ya? Lama aja lagi, Bro. Kita habis tuh. Ta' dinna'. Yâ, iyâ. Ini bener, Pak. Iyâ, Pak. Roko' mènta ater deh. Iyâ. Asik. Mellè lagu nopo, Put? Oh. Mak, sakur, ya. Ini Mas Sakur. Iyâ, ro la ghilâ rompan. Bhender la. Sakur la. Kerjaan, ya, Sakur. Pur, nak, Pur. Nak, Pur. Eh. Anca, Sakur. Oi. Woi, bedanya, Sakur. Wah, bedanya, ya. Iyâ. Wah, majâu ke kan, Jat. Jauh deh, iyâ, engko'. Biasa. Minimal spion bulat, Bos. Aduh, apa lah? Minimal selebor transparan, Bos. Transparan, Bos. Transparan. Transparan. Velg Rossi, Bos. Velg karat, Bos. Velg karat. Velg karat, Bos. Senggol, Bos. Senggol. Pantang di situ, deh. Senggol, ya. Senggol, Bos. Minimal asok double, Bos. Senggol, Bos. Ah, pria. Bah. Minimal ada karetnya, Bos. Senggol, Bos. Tarik, Bos. Tarik, Bos. Karetan. Minimal tadâ' toto'en, Bos. Senggol, Bos. Cè' warna emas, Bos. Iyâ. Iyâ. Yâ, iyâ, kan. Iyâ, abit, Sakur. Kan parfum sekejap lagi belum beli rokok. Wah, antar ka Madinaan, udah. Beli lima kali rokok. Wong kok entar jhâlânan kok berempa, ya? Oleh, Mak. Yâ, abit. Oh. Aduh, apa? Iyâ, Mas. Oh. Oh. Kembali, Ki. Jam, ya, ya, jam sepeda, gitu, kan, sepeda, iku, rokok, kira, wah. Jam. Oh, iyâ, rè, tak, iya, iki, pura, pura, dadi ini, beda, Mbak. Oh, iyâ. Beda, Mbak, anu, ini ada lagi, pura, Sakur. Oh, ya, orang dulu, Sakur, ngoca' dindi. Apa, rè, jam, rè. Anyar, ya. Apa? Apa?